Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat manipod iti pagayam, anagpailingad iti nagan a Romulo, nga iti agdama kat adda ijay Hawaii. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Romulo, kat addak ita dito'y Hawaii, kadwak ti pamilyak. Idi addak pailaang dita pagilyan tayo. Daytoy adrama ti kanayon adengdenggan dagiti dadakkel ko. Iso a makipagdengdengeg akmetten. Ket aklunek manang, naloko ak idi kabambanwagak. Ket siyak ti sakit ti ulo dagiti dadakkel ko. Ngem adda ti may sa abanag idi, ajak tupulos malipatan, nga isupay ti makagapo, no apay anakaamirisak. Ket dayta ti kayat ko nga ibinglay, tapno mga ganmat dagiti kailyan, nga adda ditoy, ken iti sabali apagilyan. Anya kalakit din ay anak ko. Adala man ti rabii asimmangput ka. Nabartak ka pa'y. Anyak dakas na yan, anang. Nagkukuyog kami nga rin kadagiti barkada. Di mo piksaan ti agsao anak ko. Abangan no makariing ni tatang mo. Ungtan na kanto manen. Kanayon mo't nanang. Oray awan ti araramidap. Kanayon nga ungtan nak ni tatang. Dahil ngamin ti besyo na. Ti
iti mangungat kanyak. Anya ka din day nga ibagbagam anak ko. Saan abisyo day jay? Kaya't nakalaang abagbagaan ni tatang. Talaga kit di agagurguran ang ni tatang. Day tati agpaiso, nanang. Ay, anya ka gurgura nga ibagbagam anak ko. Saan nga agpaiso day ta? Atap mula ang day ta. Alakitin, agtiram uskan, tapno makainanakan. Tako namot asaan kan amangan. Alan, Romulo. Anyaman nga oras na simangpot kay Dirabi, Romulo. Agarop, alas 11 na, tatang. Unay ka na, Romulo. Kasta ka kadilatan nga agnanayon, anak ko. Di mo lang nga rodon kaya taga daliti koleyo. Pasig pa abarkada tin into naram. Anyalangan nga iti pagbanagam. Tatang, Di kakat gundawayan ko matagatal. Tanapigsak pa lang nga agtrabaho iti bangkag. May trabaho ti panagadal mo. Kamday tamot ngamin barkada tin into naram. kuha ngamin, tatang. Talaga jak maiulot agadal. Sayang mo ti bannog yu no jak tumot lang makatorbos. Atap mo lang dayta. Ti kunam kit di, na-impluensyahan kang aminan iti barkada, iso akasta ka. Tatang, Tinasayat. Kaduan na kititalon ita. ha? Tatang? Tangay di mo kaya tagatal. Masapol a sorsorwom ta gammuloy ti taga. Tapno at danto pagbiagam no awan kamin kaninanang mo. Wisit mo tanti kastoy. Nakapudpudot. Nga mataakit din dito yung kainaran. Nagdaldalo si Tirwot. Wisit na talaga. No apay nga minadyak pulos nakasungpat ita imbaga ni tatang nga sumurutak ni titalon. No apay nga minadyak nakapagkadkad. Wisit ti kastoy. Romulo, di kamot lamalpasan iti day tapasan. Ha? Itay-pay nga dakat ita ngagdaldalo si Tirota. Romulo! Malmalpasan tatang. Mabiitan da ito'y. Sige, tarasom di tatapno makaduta iti madalusan. Wan tatang. Wisit na talaga ti kastoy. Intong kon. Kinumpay kon da ito'y pulsok. Tauray mataya kon. Makapasuro na talaga ti kastoy. Anya kalakit din aya. Anya kumangay ti kasurun mo anak ko. Rumbang kat di nga ipanakal mo ti bagim tanatulungam ti amam ijay talon. Nanang, napilitan akla nga si Murot kun kuha na iti talon. Jakla nakapagkadkad itay bigat. Anak ko, anya tinasakit abakrang mo aya iti panang tulong mo iti amam anagdalos ijay talon. Limabas iti dagiti barkadak nanang. Kinatkatawan dak, hindi nakita dak nga gagaik iti talon. Ne, awan matidakas iti panaggaik ijay talon Panagkunak, adda ka dagiti barkadam ti diferensya anak ko. Nanang, Saan arumbang akinatawaan da ka? Rumbang kumapay atuladan dati inaramid mo. Tasika, tinulungam ti amam ijay talon. Idinto ta dagiti barkadam, di daman la matulungan dagiti dadakkel da. Isu nga awan ti rumbang akabain mo no nakita da kaman dagiti barkadam anang tulong iti amam ijay talon. Awan Apulos, anak ko.
Tugalik manang Emmy. Kagurak ti maibabaon. Nasakit tinakam ko no adda maaramid ko ang nasayaat. Gaputa tila ang amok kat sumurot kadagiti barkadak. Aginom, aghapi-hapi, kan makitrobol. Tunggal na kainumak. Naturedak nga agsaok kontra iti amak. Ngam no awanan laok nga arak ti darak. Kaslaak la natuktukan abisukol. Ket bukbukudak ti surun ko nga ibabaon ti amak. Kanayon latamot abagbagaan nak ti inak. Ngam talaga siguro anapigpig sa idi ti sulsul ti barkadak. Ngam ti pammagbaga kanyak dagiti dadakkel ko. Anyan ti kastala nga masimmang pet Romulo. Tatang. Naglawag ti imbagak idagsapa at tulungan na kamangibunag kadagiti irik ije kamarin. Ngam kalat-latan na nagpukaw ka. Nagmalmalam asaan mi nga amuno na panam. Itata sumangpet ka, kasta tilangam. Dandani di mo kabailan ti bagim gapo itinalaw sa bartek mo? Ang dagas na ya, tatang. Anya ti kunam. Ulit man? Awan mo dagas nga inaramid ko, kunak. Anay ko. Ayop kayo. Abag kinabildak nga eh. Pagsasawan nakpay gayam iti kasta. Bulbulwon kalaangan ngam ti bastusan nakit din. Anay ko, nanang. Nagsakit tilupok a ginagara ni tatang nga dinanog. Anay. Si kamot ngamin anak ko. Apay asinong batam iti baribar jay amam. Anya kayo matan. Siyak pwede pa basulan nyo mat. Romulo. Talaga kit diyan napudot ti dara kanyak ni tatang. Saan naksamot niya may napudot? Romulo. Anya ka din day nga ibagbagam. Talaga amat niya min. Amok. Marikliknak. Saan nakaputot ni tatang? Iso kagura na naglang lang ayak. Ti kayat na. Parigatan na kiti trabaho. Saan nga agpaiso day nga ibagbagam, Romulo? Sika ti ayan ti bidot anak ko. Ti ar-aramidem ti makagapo. Huston! Saan nyo ay sakit ni tatang? Talaga kiti kayat na kaparigatan. Iso nga galwat ni tatang. Kapoy ti dayti nga inaramid na. Jakon Raumon Apolos. Tandaanan nyo dayta. Romulo, saan nakaakabilan ti amam na awan basol mo? Anya ka matan, Laura? Imayak nag-istambay dito ayan nyo. Tapno jak makita dagiti kabalay ko. Kalpasan na. Isakit mo pa iti ama ka ng kabil kanyak. Romulo. Kita man tila nga kita. Kita medyo marigata na kamag na. Gaputan na sakit tilupok a ginagara ni tatang a kinabil. Kalpasan na. Isakit mo kit din. Nakasaritak ni nanang mo. Naistorya na kanyak tinapasamak. Sinong bata mo amin iti baribar ni tatang mo iti nabartag ka? Iso nakabil na ka. Saan na ka nakabil? Talaga kinabil nak. Sa bali tinakabil, iti kinabkabil. Romulo, kasayaatan nga no di kan sumursurot ka dagiti barkadam. Sa bali ti jar mo, no dagiti ti kadkadwam. Kanayon kayo pa'y ama pagulo. Hoy Laura, tinakman sermona na kasta. Makapasurun ka mat. Saan ka aser-sermonan? Ibagbagak laang ti agpaiso. May saka pa'y mat, Laura. Imbis ko mamakainan na tilapayag ko, tadaak dito ayan nyo. Ngam saan mat? Tamareng-rengak mat lagayam gapoy di panang sermon mo kanyak. Iso apanawan ka man langan. Awan pa'y serbim mo tapag kamangan. Buisit kit di.
Ijayin dagiti kakadwak. Nakapwesto dan iti saan unay nga adayo dito ayan ko. Sinyasak ita. Aday ta. Naisinyas ko na siya ti makaamoy ti dumalan dito akamang ti kalaban mi a grupo. Ipapas ko ita ti amin apungtot ko iti kamang ti kalaban mi a grupo. Sinyas ti kadwak da dya sa gawisiw. Atan sumungat. Isulakit din day ta ti gagarami. Agsagana ako na. Apama na makabatog dito yung naglingdak day ta sumungat. Ipapas ko matan ti pungtot ko. Atay ta. Asidagan dito ayan ko. Itan up. Malas mo lang, parts. Napalalo ti kinalokok iti kabanbanwagak manang Emmy. Kat kimaro pay manipud iti kinabilnak ti amak. Gapo iti baribar apanang sungbat ko kankwana iti naminsan anabartekak. Impariknak ka ni tatang ajak nagustuhan ti panangkabil na kanyak. Babaan iti panagaramid ko kadagiti banag nga ammok akagura na. Basta adda ti riri, gulo, rambol wenno anyapay ariribok iti lugar mi. Kanayon apaawagan dak iti barangay nga uray sa anak akaraman iti napasamak. Gapo iti dayta nakarkaron nga immadayo tirik na kanyak ti amak. Ket kasladina kon makitkita iti balay mi. Aging gaadimteng ti Semana Santa tawen 2001. Semana Santa ita anak ko. Mabalin ka di. Uray italaang nga agtalinaad ka dito'y balay. Kabaalam mo't siguro ti uray makalawas laang asaan a makisinarak ka dagiti barkadam. Ay nananang, saan ka malapdan na rumuar? Di kay tupay lapdan na rumuar. Romulo. Ken maysa, sana ka dumawdawat iti kwarta kada kayo na rumrumuaran. Iso saan ka mabalin na lapdan? Anak ko, ti kanyak laeng, Semana Santa ita. Agnilin kamot saan aday tala makibarbarkada ti ar-aramidem. Umay kan bakal. Mapantakit din makimisa. Awan mo't lang ti serbi abagbagaan ti tao saan na makaawat. Ha? Oray jak makawawat ta sa anak mo't ni agin sa santo. Panyat ko nam? Agpay sumata. Agin sa santo kayo. Mabalin ka di. Sumarden kayo adwa. Saan arumba nga agsubang kayo? Kay bagbagak laeng. Semana Santa ita. Oh. Pasensyakan bakit? Ala, orayan ka ni Jarwar. Di ko na, mabuteng. Saan ka nakabuteng ita? Oy, Sumardeng kan si Karomulo. Talaga sa balin ti ugalim. Nagbaliw ka na namin pinsan. Rumbang ko mga agngilin ka ita, Romulo. Saan kat nga agwalang-walang kakit din? anyat dakas na yan, agwalang-walang ak. Masikuranak nga rin nga dalang nga balay mi. No masikuran ka ijabalayo, di mapan ka makimisa. Semana Santa ita, amangan no nalipata mon. Anya kumakanyak no Semana Santa ita? Ay, amo Romulo, sabalikan at talaga. Naimbag pa idi, tamamartag ka laang. Ngam ita, di mo pa yan amo ti agngilin no kastoy a Semana Santa. Adula amin da ita, ngilin-ngilin. Kan may sa, siyak ni Romulo.
Sana siyak ni Hesus Kristo. Tapno agin sising putakit din ita si Mana Santa. Diyos ko, Romulo. Mangirnad ka kumamat iti kasta nga ibagbagam. Agpaiso mo ta. Saan mo ta siyak ni Hesus Kristo? Nagbatada Romulo tinagan ko. Kalpasan na. Pangilinan dakit din. Di lansadak langan iti cross na iso. Talaga anak karon ti kinapilosopom, Romulo. Nagbaliw ka na talaga. Adula amin nga ibagbagamot si ka, Laura. Sige, labsan kan dito parangan nyo. Tay nakit di birukon ti tropak. Agjajamin kami kit di. Bayan nga tanda kiti barkadak. Naggapu ako ni ayuyang mi. Ngamawan da ijay. Napananda nga ta. Tinasayat. Mapanak di talaod. Ang mga nodada di ta. Ni, anya nga tati. Dagiti kalaban may grupo dagita. Diyos ke, barkadak di bugbugbugon da. Paiman. Hoy, sardengan nyo ti kadwa, kayop kayo. Syaktisang mo nyo. Tahan nyo ni Romulo. Sandak ka ba ila? Pinaksul. Dara, ang saya-sayan ti. Dara iti sugat ko. Tulungan da. Na magsulak. Tulong! Sa dinutayan ko. Anya lugar da ito eh. Adar ari bungbungan dagiti tao iti da banda. Bumangon nak, tamapanak ijay. Anya nga tati mapaspasamak. Kilat mo na siya tikit-kitahan dagiti tao itaglawlaw ko. Apay asandang agsasaw. Kit-kitahan dak mutlatan. Apay kit-kitahan dak latan. Anya nga taday tar ari bungbungan da. Kita ni Jesus daytailanlan sa ti lalaki iti cross. Nagturnot ang dayta lalaki. Agmay-may samang ilanlan sa kin ni Jesus iti cross. Tinalyaw na ti lalaki. Sana pod na dayto yung makitkitak. Syakti lalaki amang ilanlan sa kin ni Jesus iti krus. Saan? Imposible na ito eh. Saan? Nagpatinggalaangan iti daydi tinakitak manang Emmy. Takalpasan na, nakariingakon, kat addaak gayam iti ospital. Nagsubli iti lagip ko ti amin. Miyerkules Santo iti nabagsulak, kat sigun iti inak, awan ti puot ko manipod sinang putandak iti ospital.
Nagngangabitak kano kanipatay iti aldaw ti Biyernes Santo, kat Domingo Paskuan idi nagmulagat, ken nagsubli ti puot ko. Ti amak ti damo anakitak nga adda iti abay ko, kat naimatangak ti nalaos aragsak na, idi nakariingakon. Awan ti sabali a naibalikas ko idi, no saan pakawanan nak, tatang. Kalpasan na, inarakop nak ti amak iti nairot, nga isumatan idi ti sinangputan ti inak, tanapanggayam na kisarita iti doktor. Apaman ang nakaawidak manipod iti ospital, insalaysay ko kada tatang kananang tinapasarak. Kat para kadakwada, maysa a milagro tinapasamak kanyak. Manipod mat idin, inidyak anamin pinsan ti dakes nga aramid. Taamok ana ipaayanak iti may kadwa abiyag, tapno mailintag ko dagiti biddot ko. Iti panagbalbaliw ko, ininot nga imaluan ti panagbiag ko. Aging gaan ang asawa, kan naka-abroad kamin iti pamilyak. Itamanang, aktibo ak kan ti asawak iti may sa asekta ti pamati diti Hawaii. Kat tunggal maikanak iti gundaway nga ag-testimony, no kasjay nga ada service me, kanayon at ipadas ko adyak tumalipatan, ti ibingbinglay ko kadagiti kakabsat ko iti pamati. Daytoy ti pakasaritaak, kat agyamanak iti panangidramayo. To'y pagayam mo, Romulo. Pagayam a Romulo, agyamanak mat iti panangitalat mo iti padas mo diti programa tayo. Ammom pagayam ko, agduduma ti pakasaritaan ti Semana Santa a napasamak iti nagduduma met a tao. Kat may sa daytoy pakasaritaan nga impatulod mo, kadagiti makapasaggar a pagteng a naidrama mi. Iso a napili mi mat daytoy nga i-upload ita a panawan ti Semana Santa, tapno agpaay nga inspirasyon, ken mangipalagip iti panagnilin iti nangina nga aldaw. Alakastan pagayam ko, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, dito'y programa tayo, dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Dintun, mapunas, dito'y lagi.